So, sasabihin Wow, natin okay. yung wow, okay ng iba't ibang emosyon. Supportive, okay. Wow, okay! Sumusupport ka sa kanya, Oh, gano'n. support. Wow, okay! Wow, okay! Dapat walang kamay para hindi kasama sa emosyon. Wow, okay! Kasi kasama eh. Wow. Okay. Kuya, disappointed. Okay. Ah, Okay. okay. Sisiw with sarcastic. Wow! Okay! Wow, okay. Oh. Paano yung mga ganun? Payami, yan. Human? Wow. Wow. Maano ka pa eh. Flirting ano, kuya? Wow, okay. Ah, ganun lang, normal lang. Siya na yun eh. Wow. Okay. Ay! ang lantod naman. Flirting nga daw eh. Okay. Angry daw. Wow. Wow. Oo, di okay. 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 Okay na kayo? Ha? Everyday? Okay.